Keluarga ini mencoba sebuah mesin yang dapat menunjukkan hewan apa yang sesuai dengan kekuatan pukulan kalian. Ketika giliran si anak laki-laki, ia mencetak 132 poin, yang setara dengan babi hutan. Adik perempuannya hanya mendapat 42 poin, yang hanya sekuat seekor tupai. Dan karena tidak puas, ia mencoba lagi dan mencetak 63 poin, yang setara dengan kekuatan seekor anjing. Namun mereka terkejut ketika ibu mereka turun tangan, karena hasilnya benar-benar di luar dugaan. Pertanyaannya, siapa yang tinggal di rumah kamu? Kalau jawabannya malaikat, maka like dan subscribe, dan komen hati di kolom komentar.